Adishatz, que soi Eva, Eva l'exploradora. Uei, que'm triga de m'anar passejar dab los miens argonauts. Que vam partir en viatge de la preïstòria dinc a la Renaishença, en tot passar per l'Atge Mejancèr. Sèi pas vosauts, mès be m'agradan los viatges en lo temps. Que'm passegi dens los beròis barris de Bordelha, mès aqueste còp pas tà hèr las boticas. Que vam hèr un viatge dens lo temps e que vam encontrar istorians deus famós tà hèr un jòc de pista dab eths. E adishatz! Que va plan? Bon, que's pareish que coneishetz legendas, istòrias, contes sus Bordelha, sus l'Atge Mejancèr, tot aquò? E vos agradan los jòcs? Terrible. E alavetz que vam anar jogar. E que vam encontrar ua persona qui va lançar la partida. D'acòrd? Qu'i vam? Allez, salut! Que vam encontrar la persona qui a las claus de la vila. Adishatz! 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 Podètz vos presentar? M'apèle Nicolas, ieu sei lo maire de Bordelha, benvenguda a Bordelha, qu'es un pitit vilatge de Perigòrd Verd que s'es bastit a l'entorn de la Drona e de queu brave chasteu, qu'es lo mai grand donjon de Dordonha, quò fai presque 40 mètres. Ai vist que a l'intraa de Bordèu, lo panèu èra en bilingüe. Òc, qu'es vrai qu'es en bilingüe, quò serviá aus visitaires a trobar tot plen de chausas dins lo vilatge, notament lo pè public, per trobar ente sautar de la volalha, tanben per trobar lo molin per far molinar lo grun. Ont es queu pont? Alors, queu pont, qu'es un vielh pont que, dempuei l'Edat Mejana, qu'es lo solet pont per ligar Angulema au Perigús. E i a 200 ans, fuguèt totalament esbolhat per la Drona e tornat bastir. E coneissetz de la legenda sur la Drona? En quauque frasa, òc. Dija-me. Èra a l'epòca dau Crocant, un dau vilatge que se son revoltats contra la taxa. Per punir queu monde de Crocant, an balançat la clòcha a l'aiga per lo punir e aquí. Ah, qu'es bien de me dire quò-quí, perque per traversar lo pont, fau paiar una taxa. E coneissetz ben la legenda de Bordelha, donc veiquí vòstre prumier desfí. Bon coratge. Mercé. Enigma 1. Seguètz lo chamin onte l'aiga e lo vent trabalhan per noirir lo vilatge e cercatz l'indici au cròs de la pèira qu'an chavada per achalar lo prumier òme. Alavetz, que va caler trobar? Lo molin. Ah ben, escotatz, que vam véder. Que cau plan espiar pertot. Sabètz pas, uei. Pense pas que i ague mens. Ah, tè, que n'i a qui l'a trobat. Ah, la rua dau Molin. E ben, òc, la carrèra dau Molin. Mercat en occitan. E qu'ei mercat en occitan. Ben, quin auetz trobat qu'èra aquiu? Ben, perque quauque chausa que trabalha emb l'aiga. Emb lo vent, fa tornar la ròda e que propulsa l'aiga. Exactament. E aquiu qu'ei un molin d'aiga o un molin de vent? Sabe pas. Ouais, ben, que vam espiar, eh? Sèm a costat de la Drona, pense que i a l'aiga. Ah, l'aiga, belèu. E ben, que vam véder. Allez. Qu'es parti. Ah, lo molin qu'èra aquiu. Avètz vist? Lo vielh molin, là. Qu'es un ancian molin. Donc, ètz plan sus lo bon camin. Oh, qu'ei aquí! Qu'ei aquí! L'a trobat, l'a trobat! L'an trobat! Ah! Oh, i a un petit escalier. Ara plan. Alavetz, que vos brembatz la fin de l'indici? Dins la pèira. Que trabalha. Onte an trabalhat los òmes. On los òmis se hican a l'endòst. E aquiu qu'es en hèit çò qui aperam ua còva. E sabetz quin ei hèit aquera còva? Ben, per los umans. E non, son pas los umans, qu'ei l'aiga de l'arriu qui èra mei haut, qui a talhat en hèit la ròca. Mès après, qu'as rason, los umans, los òmis, qu'an contunhat a talhar la ròca, tà hèr en hèit maisons. Per los abritar. Exactament. Ben, los òmis preistorics que se servivan de las còvas, e après, los òmis a l'Atge Mejan e enqüèra mei tard, qu'an talhat la ròca tà hèr las maisons, qu'auetz los dus exemples de maisons aquiu, qu'aperam maisons trogloditas, que son emparadas sus la ròca e que son a mitat dens la ròca. Donc, tots los traucs aquiu que son los traç d'aqueras maisons. E donc, uei lo dia, lo monde que son enqüèra de maisons trogloditas. E ben, adara que vos cau cercar l'indici numèro 2. Cercar aquí, sus la fuèlha. Ah, de la tela d'araignée. Ah, belèu aquí. Ah, es qu'ei petit indici, gran indici? Ei pas hèra gran coma l'aute. Ah, aquí! A trobat lo parchemin. Énigme 2. Seguèt lo chamin d'un bocin d'escòla e anat jusca au pont lo pus naut de Bordèu per trobar lo verger dau curat. En atencion aus mòrts que sautan de la pèira près de la crotz. Bon, alavetz, que parla deu camin de l'escòla. Ben, ò. Qu'ei pas l'eglisa. Qu'ei pas l'eglisa. Ben, lo jardin dau curat. Lo curat qu'ei l'eglisa, non? Ah, ben, dilhèu, e que la... Mès lo verger dau curat. N'i sèm passats a costat, crese. Je sais pas. E ben, dejà que vam seguir lo camin de l'escòla e après que vam véder aqueth casau. Donc, que cau pujar, qu'ei aquò qu'an dit, lo punt de Bordèu. Lo mès haut, d'acòrd. Donc, aquiu, que semble lo bon camin. Oh. Monta ben au còr, eh? Ouais, qu'ei espòrt, eh? Ah, e ben, espiatz aquiu. Aquò qu'ei ua tuta, ua espeluga. Ben, que cau espiar, dilhèu. Mòrts qui sorteishen de la pèira. Là, i a una tèsta de mòrt. Aquí aussi. Et là aussi, un petit pau. Et là, aquí aussi. Aquí, aquí. E là, i a un grand, belèu. E alavetz, tot aquerò n'ei pas vielh, qu'ei un artista qui a escultat la pèira, que i a un quinzenat d'annadas. N'ei pas brica, brica vielh. D'acòrd? Bon, que contunham? Oh, la rue du Carme de l'Escòla. Oh, penso que es lo bon camin. Sèm darrèr de l'escart de l'escòla. Ah ben, hèra plan. Allez, que contunham. Alavetz, qu'ei plan lo punt lo mei haut? Qu'ei bèu. Ò, pensi que ò. Oh, i a un mossur. Ah, que hè? Qu'ei un casau, non? Adishatz! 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 Que vam ben, çò qui hè? Ò. Allez, e ben que vam passar per ací. Bonjour, podètz vos presentar? Ieu sei Jean Ganhaire, e rèste dins Bordelha dempuèi 35 ans, tu veses, e coneisse bien queu vergier, perque a la debuta ne'n fuguí l'organizator, a la debuta, aura qu'ei pus ieu que me'n ocupe, qu'ei quauqu'un mai, mas enfin, qu'ei totjorn un plaser de venir 'quí. Que fai possar dins aqueu vergier? Escota, nos fam possar tot çò que pòt servir a viure, qu'ei un pauc complicat. Bien sûr, i a de qué minjar, i a de qué se soanhar, i a de qué fabricar dau bilhament, tanben, tu vesei, a l'atge mejan, lo monde vivián coma podián, aquí. I n'avián pas talament de medicaments, i avián pas talament de chausas, e fasián venir dins lor vargier tot ce que podián. E aura, crese que vos va trobar en quauque luòc aquí un indici de mai dins vòstra permenada. Veiquí. Allez, a tota ora. Enigma 3. Un saut dins lo temps vos menarà a l'epòca daus Templièrs. Sauretz trobar lo luòc per onte se passa? Allez, mira. Alavetz, çò qu'ei la responsa a l'enigma de la tuta? Ah, lo chastèu. Medieval, lo chastèu. Ah, ben, d'acòrd, mes que n'i a dus, lo quau ei? Ah, queu aquí. Aqueth? E perqué? Perque i a un grand donjon. Ah. I a de la muralha. Ah. Donc lo castèth deus Templièrs, qu'ei aqueth? Ah. E qu'i vam. Que vam per ací. E aquiu que vam arretrobar Joan Gadiaire enqüèra. Onte som? Ben, nos som dins la granda sala dau chastèu medievau de Bordelha, aquí, ente se passèt tot plen de chausas a l'Atge Mejan. Mas avant, voudriá vos contar l'istòria de la presa dau chastèu de Bordelha per los Anglés pendent la guèrra de Cent Ans. Sabètz que la guèrra que comencèt au sègle 14 durèt mai de 100 ans e en 1369, lo chastèu de Bordelha fuguèt atacat per los Anglés. I faguèren un siègi pendent 3 setmanas sens poder rentrar dins lo chastèu. Alòrs, engenhèren, aguèren una idèia. Disen, coma i vesián que lo monde de Bordelha volián ben se batre e aimavan quò, i son venguts davant la pòrta e lor an un pauc tirat la lenga, lor an fach de: «Ouh, ouh, nos som 'quí, venètz, venètz vos batre coma nautres.» Los autres de Bordelha son surtits, tot a fait, e an començat a galopar los autres, qu'an començat de recular, tu veses. E lo monde de Bordelha son surtits e qui veitirau an laissat la pòrta dau chastèu drubèrta, aquí. E la meitat daus Anglés, qu'èran classats d'un autre costat, son rentrats dins lo chastèu pendent que los sodards de Bordelha èran en tren de persegre los Anglés de l'autre grop, aquí. Veiquí l'istòria coma quò se passèt en 1369. Qu'ei quò, l'epòca daus Templièrs? Sabètz, los Templièrs qu'èra un òrdre que voliá protegir lo monde que anavan far la crosada e anavan far lo pelerinatge a Jerusalèm. E coma i aviá tot plen de bandolièrs que geinavan sus la rota, quilhs Templièrs èran 'quí per protejar lo monde 'quí. Mas venguèren talament riches e podents que lo rei de França, Philippe le Bel, Felip lo Brave, decidèt de los embarrar tots, e quò fuguèt un jorn, en una jornada, tots los Templièrs fuguèren embarrats. E quò se passèt en Dordonha coma alhors, e en doas plaças, a Dòme, dins una vila qu'ei un peu mai en debat, e aquí, a Bordelha, ente fuguèren embarrats dins las obludas que son jos la granda tor 'quí, que nos podèm pas veire uèi. Fuguèren pas simplament embarrats, mas tot plen fuguèren cramats vius, coma quò se fasiá laidonc, qu'èra gente coma epòca 'quí, e quò se passava en 1307. L'istòria terribla daus Templièrs. Avètz pas quauqua ren a nos balhar? Sei plan, mon dròlle, ten, veiquí l'indici numèro 4. Mercé. Existís dempuèi daus sègles, autres còps defòra, aura dedins, sei un luòc indefugible dau quotidian dins una maison. Alavetz, qui a la responsa a l'enigma? Jan? Latrina. Completament, que son los comuns en hèit. E sabetz on son los comuns ací? Ben, belèu en debat. Que vau anar-i. Ah, l'ai trobat! Es l'indici numèro 5. Alavetz, sonque ua petita causa. Sabetz qué? Que i a ua legenda qui ditz que i a chivalièrs qui son entrats aquiu per lo trauc deus comuns tà entrar dens lo castèth e tornar prénguer lo castèth aus Anglés. Que son fòrtish. Oh, tiò. Alavetz l'indici. Lo repaus dau guerrier a sonat. Avant de far la lambada endavant dins lo temps, qu'ei l'ora de sustentar Jaune Chivalier. Donc ei l'ora de... Minjar! Que cambiam de temporada e aquiu qu'arribam a la Renaishença. En hèit, aqueth castèth qu'ei un drin particular pr'amor qu'ei ua hemna arquitècta qui l'a hèit bastir au sègle 16au e qu'èra la purmèra hemna arquitècta de la Renaishença, qu'èra la hemna deu sénher de Bordelha. E alavetz que vam anar descobrir, visitar, veir los secrets deu castèth. E l'entrada qu'ei per ací. Ah, ei, puèi i a tot plen de grafiti. Ah, e que son monde deu sègle 18au e deu sègle 19au qui an escriut pertot dens lo castèth. Ei bien, eh? Ah. Alavetz, sabetz on èm? Chala d'armas. E perqué? E que las coneishetz un drin, aquelas armas? De la lença. Un fusilh. Arma. Jo que tròbi que i a dus objèctes qui ne son pas a la lor plaça dens ua sala d'armas. Espiatz. Un tonèu de vin? Ah, pensas qu'ei tà hicar lo vin? Sabe pas. Lo vin que poderé èster? Un tonèu de vin, o, oh, quauquarren que o metan dau bois e brûla e lança sus. Ah, donc, ua mena de lordèra, dilhèu? Non, pense qu'ei per ranjar los armas. Ah, donc pensatz totun qu'a quauquarren a veir dab las armas. E òc, qu'auetz ganhat. Donc n'ei pas ua lordèra, n'ei pas un tonèu de vin, que s'apèra ua gargossa. E en hèit, aquiu dehens, e dens l'aute tanben, que hicavan la podra tà poder armar aqueth fusilh aquiu. E donc èra tà protegir la podra. Avisatz-ve que pesa. Oh! L'indici. Sèi un secret dins un tirador a secret. Un tirador a secret. Una boita, pensi. E ben, que vam anar cercar quauquarren qui sembla. Una boita. Ah, ua boita, tiens. Que vam. Que veietz coma mòbles? E de la taula baisha. Ah, la taula baisha, tot au hons aquiu. Un lièch. Ah, qu'ei lièch. E puish, si espiatz plan, que i a plen de petits mòbles. Tot aquò que n'i a qui son pausats un drin pertot. Qu'an quina forma? Son carradas. Ah. Sabetz a qué van servir aquestes mòbles? Per botar dau besonh. Qu'ei un drin aquò, que son çò qui aperam uei lo dia còfres hòrts. Qu'ei a díser que son còfres on van hicar las causas qui an valor, donc las jòias, los papèrs hèra importants. E uei lo dia, aquestes còfres hòrts que son esconuts E ad aquera temporada, non, que's veden hèra, pr'amor que son pintrats, que luseishen, e que son au miei de la sala, e que i a tostemps quauqu'un entà los protegir, tà non pas èster panats e panar çò qu'i a dehens. E que son mòbles particulars que'us aperam los mòbles de secrets. E donc Katia que vos va presentar un d'aquestes mòbles. E espiatz plan, pr'amor qu'anatz véder, n'ei pas quauquarren qui veiem sovent. Donc que veietz que i a plen de tiradors pertot. Qu'ei beròi, eh? I a plen de colors, qu'ei tribalhat. Ah, çò qu'ei? Un indici. Que'u podetz préner. N'i qui an durmit, n'i qui an minjat, e aura quauques-uns i son embarrats per l'eternitat après aver profitat de lor chòt de vita. Bon, mès qu'i vam pensar a tot aquò, e tà trobar l'auta sala. Eh? D'acòrd? Enqüèra ua auta pèça deu castèth. E, bon, que vos ajudi un drin aquiu, a la debuta qu'èra ua crampa. Mès qu'a cambiat de foncion. Espiatz çò que i a ací. Un lavabo? Ah, e òc, e òc, e òc, pr'amor qu'ei vadut ua cosina. E après la cosina, espiatz. Una capèla. Donc, qu'a cambiat de foncion e qu'ei vadut ua capèra. E la fin de l'indici, çò qu'èra, que parlava de qué? De la sau de la vita, non? Òc. Que vos ajudi un drin, dilhèu que i a un petit objècte o un gran objècte qui a quauquarren a veire dab la sau. Sabetz çò qu'ei aquò? Non. Que l'as dit, qu'ei un molin tà poder esglachar la sau. Qu'ei aquiu. Mercé plan. Lo temps passa un pauc mai a chada segonda. Mas coma se rendre compte? Alavetz, qu'ei çò qui mesura lo temps qui passa? Une heure, une horloge. E dens un castèth, sabetz onte n'i a? E ben, a l'entrada. Que, dilhèu que vam veire a l'entrada? Òc. Ah, allez. Auetz trobat la responsa a la darrèra enigma? Òc. Alavetz, çò qu'ei? Una relòtja solara. E òc, ua mòstra sorelhèra. Que sabetz quin fonciona? Marcha embe lo solelh e quò depend de las ombras. E òc, plan segur, que i a besonh deu sorelh e de las ombras. Exactament. Qu'auetz responut a totas las enigmas, donc pensi que podem díser qu'auetz ganhat lo jòc. E aquiu lo tesaur. Que l'ajudatz a obrir? E qu'ei aquò? Petita camèra. Ua camèra? Oh, ouais. E ben, escotatz, que vos vau díser un aute jòc se voletz plan jogar. Qu'auetz ua camèra, que sabetz quin cau hèr un filme, e ben que vos demanderèi de hèr vidèos au collègi e de las mandar a ÒCtele. Mercés! E ben, mercés a vosautes! Adishatz! Adishatz! Qué avètz preferat dins aquesta jornada? Per jo, qu'ei lo cadèu, lo present, emb la carta Zigabit. Jo, qu'ei lo piquenic. La descubèrta dau chastèu. Jo, qu'ei la rencontra emb Mossur lo maire. E jo, qu'ei la descubèrta dau vergier emb Jean Garniero. E jo, ai gardat tots los indicis.